Geimhreadh 2016, An tEagarfhocal. Bítear ag caint faoi phleanáil teanga agus a leithéid, arís is arís eile, ach is fearr gníomh ná plean. Dá mbeadh fhios againn cad ba chóir dúinn a dhéanamh. Tá fíor nó fáistine uainn. Nuair a bhíonn an tráthnóna ann deir sibh tá aimsir bhreá air, tá an spéir dearg, agus ar maidin déanfaidh sé drochaimsir inniu, tá an spéir dearg, gruama. Tuigeann sibh conas dreach na spéire a bhreithniú. An ea nach féidir libh comharthaí na n-aimsirí seo a bhreithniú? Matha 16, 2-3. Bíonn fírice agus fáistiní ann i gcónaí ach amháin iad a aithint. Fiú na ndaoine éirimiúla, uaireanta ní aithníonn siad na comharthaí atá go díreach os a gcomhair, ámh. Is cuimhin liom tráth nuair a bhíos i mo mhúinteoir scoile, thug na múinteoirí go léir cuairt ar chlochar. Bhí mná rialta clabhstrach ann agus séipéal acu. Chualamar Aifreann ansin agus thug mé faoi deara pictiúr de pheileacan ar an mballa. Cheap mé gurbh ait an íomhá í sin i séipéal. Ina dhiaidh, chuir mé ceist ar dhuine de na mná rialta cén fáth go bhfuil peileacáin ar an mballa acu ansin. Bhídís sa séipéal sin gach lá, déarfainn. Agus ní raibh fhios dá laghad aici cad ba bhrí leis. Chuir sí ceist ar bhean ní b'aosta agus fuair sí freagra ar ball. Sé fíor an aiséirí é. Tumann an peileacán san uisce mar bhás nó mar bhaisteadh agus éiríonn sé amach as arís, beo beathach. Sa lá atá inniu ann, feicim peileacáin mar an gceann ar an leathanach seo agus ar an gclúdach agus tuigim an fhíor. Ní raibh uaim ach an t-eolas sin. Ní mór dúinn a bheith cuíosach cúramach, dar ndóigh. Is mór an difear idir peileacán agus péileacán, mar a bheadh fhios ag Séanna Fada. Tá saineolaithe ann, mar a bhí sna Meánaoiseanna, ábhar a phléann Gearóid Ó Ceallaigh ina cholún. Uaireanta ní aontaíonn na saineolaithe lena chéile, fiú faoin stair. Tugtar faoi deara sin i gcolún Lugh de Paor faoi Messiah. Déantar comhartha go rialta gach uair a léirítear é agus níl fhios go cruinn ag éinne cén fáth. Is iomaí fíor agus fáistine a fhaightear san úrscéal Iníon le Colin Ryan, ach an féidir linn iad a mhíniú? Seo an deis dheireanach againn mar tá críoch an scéil sin buailte linn. Ach tuigtear ón méid a roinneann Colin linn go mbeidh baint aige ar feadh i bhfad leis an nGaeilge. Ag cabhrú freisin leis an eagarthóireacht atá sé anois freisin, agus ár mbuíochas leis. Foireann eagarthóireachta ar thrí mhórthír, bhuel, dhá oileán agus mórthír amháin, le fírinne, Éire, Inis Fada Nua Eabhrac agus an Astráil, a bhíonn ag obair le chéile ar an iriseoir idirnáisiúnta seo go fóill. Tá filíocht le ceathrar filí nua againn san eagrán seo, Mícheál Ó Beaglaoin, Seán Ó Fearraigh, Peggy Breathnach Marano agus Antaine Ó Muireagáin. Déarfainn gur fáistine mhór sin maidir le dul chun cinn na hirise seo agus fiú na Gaeilge. Pléitear ábhair éagsúla sna dánta seo, éin is an dúlra, na gathanna i do cheann, grá agus craic. As dán 'Panther' le Mícheál Ó Beaglaoin, ar spreag pictiúr é, deir sé, 'Ní fheadar cé hiad na daoine cearra seo leis na tóirsí sin. Ach tá scéal fíor taobh thiar den íomhá phéinteáilte sin agus den dán. Fós féin, is maith an cheist í, mar is fíor é ar chuma éigin. Tá líne sa dán 'Dubh Brón' le Seán Ó Fearraigh, 'Níl ach pictiúir agam anois ar crochadh sa teach. Ach súil siar agus súil ar aghaidh atá ann, dar liom. An saol ag dul ar aghaidh leis na cuimhní cinn, agus ciall nua le baint as an saol. Dea-chomharthaí is ea iad na filí nua seo, go háirithe ar thóir Ollscoil na Banríona, de réir dealraimh. Insíonn comharthaí dúinn faoin am a d'imigh agus, ag an am céanna, faoin am atá le teacht. Tugann siad dóchas dúinn. Uaireanta, cuireann siad ceisteanna inár n-intinn a spreagann sinn chun ciall nua a bhaint astu agus as an saol mar gheall orthu. Tharla eachtraí sa stair a thugann leid dúinn i dtaobh a bhfuil i ndán dúinn. Ní bhíonn fhios ag na daoine ag an am áirithe sin, ach is maith an scéalaí an aimsir mar a deirtear. Tá dán le Mícheál Ó Beaglaoin faoi ionsaí na bhFiníní ar Cheanada, luaim féin an eachtra seo i m'úrscéal Cogadh Dearg. Ní raibh aon toradh air sin ach fáistine ar fhás na tacaíochta i Meiriceá d'fheachtas shaoirse na hÉireann. Chonacthas an spiorad sin in Éirinn i gcónaí, fiú in amanna nach gceaptar é a bheith ann. Tugann Cathal Caomhánach léargas dúinn ar am mar sin sna 1820idí. Bhí frustrachas ar mhuintir na tuaithe agus rinne siad rudaí nach raibh i gcónaí go maith. Ach nocht siad a míshásamh agus rinne siad iarracht a dtír a shaoradh. Saghas comhartha a bhí acusan, duine a chuir eagla ar a naimhde, fiú nuair nach raibh an duine sin ann ar chor ar bith, Captain Rock. Má chuala tú an t-ainm agus gur bhain sé leat, bheadh fhios agat cad a bheadh le teacht agus ní bheadh sé go maith. B'fhiú a ainm a lua gan bagairt ar bith eile. Tá sé suimiúil go raibh mórán daoine in Éirinn, timpeall 50,000, ag iarraidh dul go Ceanada sna 1820idí céanna. Uaireanta, feiceann daoine difriúla fíricí agus fáistiní difriúla ina dtimpeall. Bainimid go léir ciall dhifriúil as an saol, minic go leor. Sin mar a tharlaíonn sa scéal úd Iníon. Sea, tá an deireadh buailte linn ach tús atá ann freisin, b'fhéidir. Agus sa ghearrscéal de mo chuid féin san eagrán seo, ní léir dóibh go bhfuil athruithe móra ag tarlú, deireadh agus tús eile. Dúntar doras amháin agus osclaítear doras eile. Cá bhfuil an doras? Ní thagann gach fíor, fáistine ná comhartha ón taobh amuigh. Tugaimidne leid do dhaoine eile uaireanta, fúinn féin agus níos mó. Sa scéal le Brian Mac a' Bhaird, nochtar comhartha don saol agus baintear ciall as freisin don té a nochtann. Cad a smaoineoidh gach duine eile? Cé thuigfidh an teachtaireacht in aon chor, más ann dó? Chomh tábhachtach leis an bhfíor féin atá a tuiscint, agus athraíonn an tuiscint sin leis an aimsir uaireanta. Táimid go léir ag smaoineamh arís ar eachtraí 1916 i mbliana. Bhí siad ag déanamh amhlaidh 50 bliain ó shin freisin agus tá blaiseadh de sin againn sa rannóg ón anallód. An bhfuil fáistine ag éinne a nochtfadh cad a bheidh ar siúl 50 bliain ar aghaidh? Beidh plean ann, cinnte. Ach cad a tharlóidh?